Kawlgam ARC pawl sungah nungak siangthote i congregation tampi tak a omna lakah Saint Teresa te i congregation thu pen, Saint Teresa sister ahi Sister Francisca tawh holimna nei nung. Dam maw sister? Dam. Tua leh masa in mate i thulu tawh kizui in, i kikup ma in ah sister nang na min ahi zong na khua na nu na pa, bang sister sang pan leh, tu laitak a mate, na sepna mun le na vaipuak nong gen thei dia? Kei ka min pen Sister Francisca Cing Buai in ah, ka nu min pen Daw Man Sia Li, ka pa min pen U Lam Sui Lian maw. Ka pianna khua pen Tedim Myo le Heilei khua in ah, kei pen Saint Teresa sister ka hi pen maw. The Little Sisters of Saint Therese kici in ah, a tu ko in bel Saint Teresa sianute kici. In ah, ka tavuan ciatna bel tua lawlaw sa bel hih ma lawlaw sa om. Vaipuak lian ahih leh bel, nipi khat, Sani ni le nipi ni a mun lai a maw. Naupangte Pasian thu hilh in ah, Topa uh maw, decoration te bawlpih. Tua ding. Saint Teresa sister sang pen kua in phuan masa, bang kum a kiphuan ahi tam maw? A phuan kum pen 1997 June kha ni 1 ni maw. Hong phuansak pen England gam a om Miss Mary Thu Han le Archbishop Nicholas Mang Thang, amaute gel kipawl in ah hong phuansak hi. Sister sang a phuante in amau i lunggulhna bang hang a phuan cih a tom in hong gen thei dia? Ko kai a phuante i gimna amau lunggulhna pen nidang lam ci ni maw le, hih ei khamtung lam khuaneu lam khawng ah pen sianu kicing lo e. A dang kai Saint Joseph Franciscan ci khawng a om hang a ei khamtung lam ah kicing lo lo teng tua khat. Tua khit ciang a nihna pen tua khuano khawng ah Topate a om zawh hang a Topate a huh ding sianu kicing lo lo. Topate in ah Pasian nasepna te a sep zawh hang a hih kha lam a ding a amau a sep zawh hang a amau a nung lam pan a huh kik ding le naupangte panpah ding cih khawng sianu kicing lo lo ciang a tua ding ngiat a sialawpa in ah hih inntek sister ci mai ni maw le, i pau in, ka pau in maw, dita khan ding a sim kai ci ding cih dan a hi maw. Aman tua ding ngiat a gimna Topate huh ding ngiat le hih a dang kai in tun zawh loh khuano ka ta maw. Tua teng ah a sem ngiat ding a gimna ni. Phuan sa le mate. Tua hi le sister hi, no sister, Teresa sister te i motto pen bang ahi tam maw? Ko Saint Teresa sister te i motto pen သင့်ရဲ့သွားရာများကို ကြီးမားတဲ့မေတ္တာဖြင့် လုပ်ဆောင်ခြင်း ci. In ah ei Tedim pau in ah hi le bel, i na khawng i sep ciang a mate mi phawkkhak loh a awlno khat ahi zong tua i sep peuhpeuh tungah itna lianpi tak koih dingin tua tawh nasepna. I sep peuhpeuh khat peuhpeuh tungah itna koih ding tua tawh itna lianpi tawh maw, tua tawh sem ding. Pen na motto ci le, charism ciang a. Charism uh pen Mi Siangtho Teresa i gen mah bang a mate, ama nuntakna dan mah bang a, aman pen Pasian a itna, Pasian a upna tawh a nuntakna, a pumpi, a kha, a hun, ama sep theih khempeuh Pasian a itna tawh aman Pasian tungah ap in ah, tua tawh thungetna tawh nungta ci, tua pen ko i charism. Ci leng tun hih sister nang lam a pai le hang mate, Pasian nasem ding i cih pen kigen khol theih a om loh mah bang a, nang i vocation ngahna ci ni, tua nong gen thei dia? Kei pen mate, ka neu pan a sianu suak nuam, sianu suak nuam in ah, bang ci dia, hih ka nu le ka pa in zong deihsak e maw, in ah ka pa bang in ka neu pan a nang college bang sem ding ci, sianu ci, a tua ka suak nop mah bang a ken ka neu ka thunget theih dim ma sianu suak ding thu ngen ngiat. Ngen ngiat in ciang ka pa in zong bang ci a, i gol pen ciang a i mangngilh ding dah i ciang a, hong dong kik pahpah, hong dong kik pahpah in ah, tua mah suak nuam in bel ci ciatciat thu zong ngen. Pasian i hehpihna tawh ci lo dia mate, tua i ciang tung. Ko 89 kal a hih sianu suak ding puan tua ngah ding pen kum 4 sung sin kha. Tua hi leh hih sister nang bang hi leh kum 4 sung sin ci ni mate, tua khit ciang puan tua ngah ci leh, puan tua na ngah cil ni a na lungsim om dan, na lungsim om dan nong hawm thei dia? Puan tua ngah ni pen tena ka ci mah bang a, kei zong ka neu pan a ut mahmah thu khat maw, tua khit ciang nu le pa i deihsakna zong i ciang a, tua puan tua ngah ni bel bangmah kei a ding a bangmah a kisam nawn lo zah dong ciang a nuam hi mai. A dang tua ci tua ci ci ding zong bel a dang om kei, nuam lua hi ciang, bangmah kisam nawn, ka kha nuam ci ding hi mai. Nuam. Sister, no, Saint Teresa sister sinna sangpi pen koi a om ai tam maw? Ka sangpi uh pen Kawlpi. Kawlpi a om maw, tua hi leh no i formator pen? Ka formator pen Saint Joseph sise te ahi, sise ci Assumpta Vung le Saint Joseph sise te in ko hi ong makaih maw, sianu suak ding, sianu nuntak dan zia ding, mate pilna, siamna, a tuamtuam, kilawm kituak a sakte, amau tua teng tawh ong singpih in a ong makaih. Saint Joseph, Saint Joseph sise te, formator pen Saint Joseph sise te. Tua hi no Saint Teresa sise congregation pen kum tampi tak pha ta ci leh, tua lakah sise bangzah om ta, community bangzah om ta hiam? Ko sianu suak khinsa pen 200 kim khawng pha. 200 kim khawng pha in a ka sang uh a omna pen mun 39 om. No Saint Teresa congregation i ngimna bulpi pen nong gen thei hiam? Ko i ngimna pen leitung bup a Pasian nasemte a ding a siangtho pumpi pia ding. Tua ciang a diakdiak a hi siampite mate, siampite a ding a thu ne sam ngiat ding, tua tham lo a hi siampi suak nuam, hi a Pasian teel a ngah thei ding mate, tampa a ding, tua dan Topa suak nuam a tam semsem na ding a thu ngen ding. Tua khit ciang numei note mate, numei note i khantoh nading, amau nuntakna khantoh nading, tua lam lak ding. Le thungen ngiat ding mate, thungen ngiat ding in a ei thunget bek sim lo a, ko kulai, ko sianute kulai in zong Pasian nasepna kihel ding. Sise hi no Saint Teresa sise pen mate, bang sempi pen ai tam? Ka sep pen uh pen, dena ka gen mah banga ko i ka gimna uh tawh kizui a mate. Electric hi, ei tatana teng ngah ahi zong tua ciang hi mun dang tatana pan zong a kisap a le amau hong sam ina tua tek a ko i sep theih zah a kipia maw. Tua ciang hi dena ci mah banga Topa te a dinga thungetsak ngiat ka hih ciang lua siangtho pumpi biakna nei tua khit ciang hi numei naupangte khantoh nading ka cih uh pen, tua dan lian mah banga hi changkhua hong ham le tel theih dingin changkhua pen siamsinna sang cihna maw, tua taka siamngat khawng tua ciang puanphui a sin nuamte sin thei, khauphan a sin nuamte sin thei, tua taka ko i electric ka nasepna uh maw, numei naupangte khantoh nadinga ka makaihna uh pen tua sang. Tua khit ciang Hakha uk sung, Hakha tatana sung ahi le pen Lungcoipi mate. Lungcoipi khawng ahi le zong ko sianute mah in a sangah kumpi nasemte mah banga sangkah in a naupangte lai hilh maw. Tua khit ciang zato khawng zong hong in a tua cinate hi Lungcoipi pan ahi le Hakha zatopi khawng a tung zo lote in a tua Lungcoipi ko i kai si khan a si uh. Kilang maw, zatui khawng pia sister te in tua dan a ko electric ka nasepte hong maw. Tua i sise sang thu lam khawl bawl phot in nang lamah pai phot leng mate. Hi sise i cih zong Pasian nasem a na khempeuh pen a baih om lo banah mate. Hi Pasian nasem phadiakte bang, no dan sise te bang hi leh, sise nasep sung vua ahi zong, na sangkah sung vua, haksatna ahi zong, nopna ahi zong mate. Tua dan nong gen thei dia? Sise cih bel, dena i gen mah haksatna bel om mate, haksatna bel tam mahmah. Ahi hang haksat ut mahmah i ciang a mate, haksatna hong thuak ciang ei thangah theihtheih nading mate, thungetna cih khawng zong en, tua lamah bangci dia, tua lam a pe in a mate, tua ei ut mahmah i tun zawh, i ma tun zawh nading a mate, hanciam e. Ina haksatna khawng kei bang bel, haksatna khawng ka thuak ciang bel, khi khin mate, Tonu Maria, Tonu Maria mah ci-in a khi khin, tua tawh ken tha la khin thei. Tua hi leh hi haksatna lak pan ci ni maw, na sakna tha, tun bang na sise na bang leh, khi khinna tawh tha la khin ci ni. Tua pen, tua khi khinna lo sia, na thalakna kammal ahi zong laimal te a. Tua khi khinna lo sia, kei deih, kei lak zel bel mate, ko Misiangtho Teresa i kammal mah maw. Tua dan khawng tua ciang zing, hi bang ci a, zingsang sim a ka sim uh mate, ko i Misiangtho Teresa i kammalte maw, tua tawh ni khat ni khat ken tha la. Ina tua sungah hamsatna tam mahmah hang a tua sungah ken nop sister ka hih nop ka sakna pen bel, hi dan ko den a i cih mah bang a Saint Teresa sise cih pen thunget tam pian ci ni mate. Ina hi dan a sianute tawh kipawl ngeingai a, ko i siangtho pumpi biakna cih khawng, siangtho pumpi ka biak uh ciang a, khat in la panin a tua la sa khawm diangdiang, thunget panin a thungen khawm diangdiang. Ken tua teng mah nuamsa hi mah hi. A dang ka nopsakna lo tampi tak om e maw, sia nu sawm sik a nopna lo tampi om mah. Ka gen theih ding pen tua ken tua nuamsa hi. Tua i le sese hi no i Saint Teresa sese sang pen le a mut nuam bang om zenzen le laitan kiciam bang bang. Laitan tan pen bel tua lam a ciangtan lian bel om khol lo. Ina a yang, tan 10 pen phi ngei limlim ding. Tan 10 phi ngei limlim ding ina tua ciang a gamtat luhek a hoih mah le tua dan numei no hi ding. Sizo, tuisawpna letmat pua ding maw. Tua hi le kilut thei. Thei maw. Tua hi le hi sese sang bang a sim ding hi le, kum bangzah bang kisin kha ding, koi mun ah kisin kha ding? Kum bang, kum 4 sung sin ding. Kum 4 sung sin ding tua pen, kum 4 khit ciang kuan tua. Sese a suak nuam ahi zong khangnote in Saint Teresa sese sang pen hong koi ci kizop thei ta maw? Tua pen gentehna in hi ei Tedim lam bang a hi lem le, Laitui sin suk khong pan a sianu suak nuam a om khak a le tua Laitui siapinu kon zom ding ina, tua Laitui siapinu pan a hi tak a ko hi tu laitak a ka siapinu ahi maw, Sia Maria Van, amah tawh kizom ding, tua hi le kipai thei, kilut thei. Thei maw. Tua hi le sese ko RVA nasemte ahi zong RVA a en a ngai mipite tungah vaikhak na bang pia? Ko mipite a ding hi leitung bup a mi khempeuh a ding, a diakdiakin ei hi khamtung gam a ding a Pasian nasem ka hih mah bangun ko i theih zah, ko i pilna zah, ko i a hanciam zah ina hi ei mi, ei khamtung mi a ding ina Pasian na hong sem nung thungetna tawh ko Saint Teresa kai hong huh un cih hong gen nuam ing. RVA nasemte tungah pen hih bang a mah le ei tatana sungah thu hoih thupha a tuamtuam no hong tua dan a hong puakkhiat ahih manin note tungah zong lungdamna tampi tak a om khit ciang mah le no zong mailam ah tampi tak hong hanciam un la i tatana a ding na tampi tak hong sem, hong sem zawh nang ko lam pan zong thu na sam nung ta ciang hi RVA a en ei pawlpi mite pen ahi a le ei RVA pan a hong paikhia thu hoih thuphate en, en zawh semsem nading teh i hun i piak zawh semsem nading ina ei mipite in hanciam ni, amau a ding zong thu na